वालेकुम सलाम मस्जिद नहीं मस्जिद से मुझे चलिए कोई मस्जिद से मुझे लो इधर ही मतलब से मुझे का दलाई तौर प्लास्टर तौर sini कोई ये मॉर्निंग में इन्हें मतलब करी गई थी yang minus yang form yang tinggi कोई पकास ngarang कोई tarabi kon bama tamda कोई masjid sida sumain leram banewa पकासी ada dum phi khara thara thara leram sini कोई angang tin quran sunni ngai ki mafam ni si table si aduga kai chinau mayam amana punjallaga kai khoblu nai na si pakasida adugi sigi si kai chinau mayam tinjinnaraga pakhang macha mayamna sigi paksi ngarang laurai mi chinau mayam si pon gi paksi si paksi ngarang laurai mi musalla si nama suningai musalla ne ba loina thara ya misaki mana ko jowi si yang sini khoblu na adre ka kamina isne kaslo is aja ui le re si thar kim dei di si makha su chenang le si thar kim dei di khoblu rai na adre ahan su na su nap chan na rin ka usin nap pi karang kaya no le rei si ama siga ma leire aina si ani leire ahum adagi mari manga taruk leirambibana sumaina leirambibana ahamba ado si singji si maru maru sida khoglu gra taradi loire hasini tat pajatni imano mayam amna khoglu nare nare lauda alai khum hoi china mayam amna pakhang macha mayam na khaijan dara lau khibdegi ngarang digi son madi nungaire ado sida amaga ani ama ani mak wat kada man pai sida si mapak si wat leba hoi dalai tawra loi loire se plaster tawre si mathak si aduga sidadi khoi cholroi makha do in cholgani china mayam sidi mathakta adum makhagi si loidri aduna mathakta sonbo wani si khoi sat hoi na lairak pani ba ngarang moi mesa babu hoi chatlaga lawrak male angaudra aduna si lawrak pade yam phare sing egin chi muk thag mal hana na si leirami mi si leirasu nai ba yade ba nung mayam am leibnina makhada plaster tawkhibagi jadi kalen chu haife changjale ruja chu haife tawda amni hawra amina fen chu loina mathakta lai tene khoi imamgi sonbam wangdi wangi mathakse makhada uhalake inai leirisin mathaktani to si makha makha ni aina mathaktani leirisi
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯖꯤꯠꯀꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯋꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯝꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯣꯂꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯑꯩ ꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯁꯤꯅ ꯁꯤꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯛꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯦ I am not learning your language. I'm from India. Hello. ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯣꯂꯤꯡ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯁꯤ ꯃꯈꯥꯁꯤꯅꯤꯗꯣ ꯁꯤ ꯃꯈꯥꯁꯦ ꯁꯣꯂꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯟꯗꯣꯔꯤꯅ ꯑꯃ ꯃꯈꯥꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯃꯥꯖ ꯁꯣꯟꯗꯧꯔꯤꯁꯤ ꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏꯃꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯎꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯔꯤꯅꯤ ꯁꯤꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯁꯤꯔꯤꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯤ ꯊꯝꯃꯛꯑꯅꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯂꯣꯏ ꯁꯣꯜꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯎꯖꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯋꯦ ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯐꯥꯎ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯁꯤ ꯊꯥꯛꯁꯤꯐꯥꯎ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯨꯛ ꯇꯔꯦꯠ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯪꯊꯔꯝꯃꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯥꯋꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯖꯩ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯊꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯃꯣꯠꯂꯤ ꯉꯥ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯣꯠꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯁꯤ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯄꯤ
ꯁꯤꯅ ꯀꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯥꯡꯉꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯁꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩ ꯀꯥꯔꯒ ꯁꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯜꯂꯤꯅꯤ ꯔꯣꯖꯥꯒꯤ ꯏꯠꯀꯤꯗꯃꯛ ꯑꯣꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯣꯏ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯝꯗꯩ ꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒꯦ ꯔꯣꯖꯥꯁꯨ ꯍꯦꯟꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯖꯤꯠꯀꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯁꯤ ꯆꯥꯎꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯁꯂꯥꯃꯨ ꯑꯂꯩꯀꯨꯝ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ